Pini ajat alam le pusitame ning arong kethe nang arni le pusi neli damlo, neli thangta kali rong aso seto sitame dak an neli nangkehumri dun pen, nangkele pen chu sar aphan chetong, pu sar aphan chetong, pu sar aphan chetong. La nelitum neli pen bangphli lo, neliphan ke nangtum chini, bang do tahai ji along pen along ne, neli la social media along klang ya, ya po jo. Lasi jasemet neli sar aphan nangchetong ako neli arju chekji pu. Dei kardom kave Karbi Anglong arat atum. Sar. Kardom dei. Nangliphan, Jem Hanse sar puke nelitum kadokave arong atok anu ta nangtheklonglo nangchinilo. Okay. Sita khas tu khas ekdam pu mukhamai ilitum kachetong lo ke pini an solang mati di. Kalang lo. Laso kachetong long ta arnam si nangpangrumlo. Ahok lo. Lapusi neli ke ahok nahok pen ta plakple dei. Karbi de Karbi lo. Apotsi non neli kedo APHLC si boy bis tame dak sar atum ta neliphan nangkehang, nangkepha pu alam ajoine si neli hem pesik ding si vanglo. Athe ke sar along le vang mite bang athai avelo. Dei, neli Karbi arat ke, apotsi neli vanglo. Apotsi non nangli pen kachetong alam, nangli koson pensi itum kachetong long mal bangso alam nangli. Mane, neli than neli paklar tha pu lapen solang dora atum ta chinine. Appointment alam. Mane, pini ladak kachetong long abang ke kopai si kemelo. Arnam si apangrumlo pusi nelitum mathadamlo. Athe pima, pini ladak nelitum kevang nang alam theta lapu helo. Nelitum autonomous state mate hemprek hangbom. Article 244A. Lapen nelitum kachesong pon ajarding kluilo, non anta longlelang lasi. Puthot lapuson chesong chumi aphan pini ladak ilitum kachinghon-e, Chief Executive Member mate, Doctor Tuliram Ronghang, CM along kevang alamthe lapu helo, ilitum APHLC a-team pen kevang alamthe lapu helo, nelitum Assam a Chief Minister pen kachetongji alam do, la 17 aphi, lasi patumi ke 17 dam-etlo, lasi pini ke 18 lo apotsi, labangso appointment komantu si longji ma pura, itum kachinghon, Doctor Tuliram Ronghang aphan kachingkiji pu ahut, non itum akorte alangliphan kachetong long pen apot ning arong parpiklo, lapen alangli pen ako ningthelo kevangji an arni abang ke, puthot itum APHLC along kam klem ra pen longpo pu abang si chehoklo lapen ning aronglo. Lahelo. Hemprek hang rapet. Hemprek hang rapet lo. Ke kehang rapet ke ari dingpiklo, ningkan oke bak ta kali thulo jo sita. Oi. Hemprek kehang abang asong ong ore masi alangliphan ta arju nangkoklo. Chok. Jitu pu sar dak ilitum sar Tuliram Ronghang, la ta alangli ta hemprek kehang asong, lapen non pu alangli ta hemprek kehang asong, ha non APHLC J I Kathar asong ta hemprek kehang asong, ADC ta hemprek kehang asong. Oi. Laso pen ajoine masi nangliphan ta, memen aji tonglo pen. Hemprek kehang asong lo ta, pas kali hemprek kehang asong alam ta arju kangtung si, arju ta le. Neli nangthanpo. Ilitum labangso hemprek kehang abang ke ajarding klui thangjanglo, lapen mass movement mate rat thurpak pen labangso hemprek kehang non ningkan phlikep chok kaikai lo. Setame ilitum laso hemprek kehang abang itum ning isivet kalidet, itum party isivet kalidet, group isivet kalidet, camp isivet kalidet, itum chokjam, lapen itum klemjam, lapuson, lasi halabangso chethat jam pen apotsi itum hemprek ta longledetlo. Lasi non itum Forum for Hills Autonomous State Movement abang ke do-an asong aphan, political party aphan, do-an political party same, BJP same, Congress same, CPML same, ASDC same, lapen student organization same, apex body same, lapen do-an asong dak student atum pen chenglok individual kethek kere atum pen chepangrumpet pen abang si isivet a-platform alongsi arjap lote ilitum hemprek longji pu netum mathadam lapen kroidamsi non netum ke kepangrum labangso asong si itum chemanlo. Non pangrum bomlo lapen chingrumpik hangjanglo, Karbi Anglong arat ladak nangchingrumlo, NC Hills arat do-an ta netum along nangchingrumdun-etlo, Karbi Recho ta netum alongsi nangchingrumdun-etlo, nangdodun-etlo, laso hemprek pelongveklo nangpu. Lasonsi student atum same, KSA atum same, lasonsi penang a-KSA a-group atum netum along cheraplo. KSA atum ta asong thaksi nangcherapdunlo. Asong thaksi Karbi Lammet Amei nangcherapdunlo. Lapen Doctor Tuliram Ronghang lake amethang amatsi thurphusi netum aphan nangcherapdunpiklo. Lapen netum aphan nangsupport dunpiklo. Lapen netum aphan kam klemnon, hemprek hangnon pu abang netum aphan encouragement nangpidunpiklo. Laso atengsi non netum klembomlo, dambomlo. Lasi alangli nangkarju alam lahelo, chingrumpetpe te hemprek longle. Lasi non abang ke itum chingrumpet nangpo pu abangsi nelitum ahin pen rat aphan kachingri lahelo, do-an asong, do-an a-party, do-an a-Karbi akhei arat atum lapen kaprek kaprek arat akhei atum anta dak nangchungosi Hemprek hang rapetlo nang pu abangsi nelitum ahin pen kemang dam. Tangte sir, karju thoi phit nangnanglo, la nanglitum non kapangrum pu. La kadokave itum Karbi kurpho arat mate dak tribal arat chingrumpetji pu labangso nangli ning helo ba sir? Do, do, do. Ako non chingrumpetlo pule itum chipu sai non, chingrumpetlo. Chingrumpetpe pulote Hemprek kelong kita chetorong. Longle. Longle la. Chingrumpet nanglo. Hala nangli party, political party, organization kopima objective ma hala kechipi kokon. Hemprek kehang ahut abangke. Jetiya Hemprek amen masi kachingrum pulo tangte, dak abangke party alam anvedet nangpo, lapen methang alam anvedet nangpo, dak abangke Hemprek alamsi van nangpo, Hemprek alamsi ningje chot nangpo. Lalo pulo tangte itum chingrum unji, lapen kachingrum jongsi itum chepaklanglo, chingrum theklo pulo tangte labangso Hemprek ke, lake itum aphan nangkepi kok apot lake itum longlokpo. Lalo. To, to. Lasi nangli sitame, mane laso kachingrum along ke nangchingrumdun nangpo pu abangsi nelitum forum hoi pen dak chetongthulo amat nangkachiningridun thulo. Tangte sir, kachingrumji aphan ke neli ke ning hang ong ajoine si, jitu ilama BJP la itum sir P A Sangho dam, akam damtanglo pu pen ke Hemprek aphan ke chonghong sita chepangpedet pu ajoine masi halaso ahut ke non alanglitum ta seng sedela apot jitu Hemprek kehang pu J I Kathar group pen penang an Karbi Solangdo arat hadak kachitu ong muchot apotsi neli laso APHLC along J I Kathar group along dodunlo. Lapulo he jo de. Alam beda abangke. Lasi neli ta ahoklo. Kar-i mai ke ning aklong pen, cho thekthe, jun thekthe, do thekthe, thak thekthe, akar-i ke neli ta Hemprek. Hemprek abang nanglongte, vante. Tane te non neli ta chethe ako Hemprek amumang chethe kanglongte, mo isu isu kedo, monsam dopo pu akar-i ke neli ta. Dokok ajoine si, hemo pen nanglitum labangso asong nangsing seko ta hala, J I Kathar atum senglo, aso do holo, lasi halaso alongsi nang ta dolo, lalo he jo. Acha, acha. Ta pini ke pu along ko apor aphan nangchor apor jo, mane along ko vet. Kachetong basi itum video ason tame kadokave Karbi Solangdo aphan paklanglo. Pini ke puan ning kontong nang sir atum. Chok, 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 chok. Chalo.